que puta, Shaq, nunca cierran, boludo. Pensa que é fácil? Pensa que é difícil? Papaizinho, papaizinho. Não, não, filhinha, não fique assustada. Não... Hey, como vocês estão? Bem-vindos aos Magnotias! Hoje eu vou trazer para vocês mais uma react aqui no seu canal no YouTube. E hoje vamos reagir a mais reacts dos torcedores do Cerro Porteño depois de uma massacre do Palmeiras, do Verdão, monstro! É incrível, né? Tá imparável na Libertadores, é invencível, né? Sim. Parabéns para a torcida do Verdão pela uma vitória mais ótima, que já praticamente tá classificado. Todavia não tá definido, mas tem muitas possibilidades já, né? Para mim isso é impossível que... tá impossível, né? Que Cerro Porteño vire o placar, né? E parabéns ao torcedor do Verdão pela ótima vitória de visitante. De visitante no Paraguai, mano. E terceira vitória contra Cerro Porteño no Paraguai, né? Sí, ¿no? Fuerza para la hinchada de Cerro Porteño, para las personas que vamos a, en este momento a reaccionar. Te haremos los links, dos videos originales en la descripción de este video para que usted pueda inscribirse, dejarse un like, comentar en sus canales. Ótimos, né? Exatamente, os créditos na descrição de nosso vídeo para que vocês assistam a seus vídeos. E lembre muito também de deixar seu like aqui abaixo, né? Inscrevam-se no canal se vocês gostam do conteúdo e comentem lá em nossos comentários vocês que acharam dessas reacts. Lembre muito, você pode ajudar muita gente inscrevendo-se em nosso canal. Vamos lá. Sem nada mais a dizer, vamos diretamente com as reacts. Olá. Confiante. Tava confiante. Nada, nada, nada. Mano! Com camisa do cego. Com familiares. É linda, ela tá brava, tá? O que aconteceu aí? Com escarpa. Pegou a guisada, mano! Depois a escarpinha foi importante para os gols, sim, sem dúvida. Torcedor mais aí. Uma fessaça. Caralho, fala. A verdade. Até a mim. Já, caraco! Tá parabenizando o goleiro. Sim. O feitor! Tá calmo! Tá lá, puta que retalha! Como ficou no calmo, amor? Olha que tô! Tá pistola já? Ficou pistola lá. Igor! Que pariu. Se é mil peças, nós dijimos que não deixe tirar centro. Falaram a zagueiros que não deixem chutar. Primeiro gol, agora vamos ao segundo gol. Uff. Só fala caralho. Que tá sozinho. Tava sozinho, falou. Aí já. Que cagada. Aí já não filmou a puta, bolo. Ele falou que cagada, né? Que cagada. Uf. Bravos com seus jogadores. Com ciência. E o último gol? Uf, infeliz. Puta, mano. Ficaram pistolas com seu saga. Seus zagueiros.
Está muerto. Le gustaba hablar chiquilán, el jugador pecho frío. Jugadores peito fríos. Estaba peito frío. Los jugadores son cegos. Muerto, poné tu cara, no me ahí. Déjame correr una vez acá. ¡Epico! La torcida. Yendo en bora. Fácil. Fuimos a la puta. Tremenda derrota. Casi afuera, para no decir nomás lo ya totalmente afuera. Que ya está afuera. Bueno, ya está afuera. Eliminamos, Pablo. Fala la verdad. No, fuerza. Próxima reacción. Nos vemos en una próxima reacción. No olviden suscribirse, que es totalmente gratis. Inscríbanse en su canal. Nuestras redes que están siempre en la descripción. Y Pecho, una palabra. Se viene la 58, dice Pecho. No quiero hablar nada, man. Fuerza, fuerza, hermanos. Más react. Los torcedores fuera de tu estadio. Chiquiarse, tiene miedo. Es un técnico cagón, no como va con los delanteros. Jugarse, criticar. Tengo que poner dos delanteros. Claro, de los cambios vamos. ¿Para qué tienen miedo? ¿Con qué se gana? Con delanteros, no con defensores. Fala que tienen que colocar dos centrobanches. Desastre, desastre. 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 Felizmente hoy no logramos. Pero vamos con fuerza, Brasil. Yo soy de Paraguay, San Alberto. Confianchi. Alto Paraná. Para el juego de la vuelta. Sí, venimos a apoyar al ciclón, pero hoy no nos alcanzó. Un torcedor que apoya, ¿eh? Ahora no habrá sido. Alan Benítez y Caracal. Desastre, cerro. Sí, sabíamos que era un partido difícil, pero bueno, ¿qué vamos a hacer? Ahora vamos a ver qué pasa allá en Brasil, pero lamentable legalmente lo que pasó. Chiqui se tiene que... Lamentable lo que aconteció, ¿eh? Él dejó eso. Sí, no sorprende, no sorprende. Es lo que esperábamos. Ya es sorpresa. Desastre, amigo, desastre. ¿Cuánto cerro no va? Bien, bien, claro que sí. Muy grande la diferencia de plantel, pero vamos, cerro. Muy grande. No juega nada, no juega nada, será. Desastre, cerro, o sea. 365 kilómetros y no al pedo. Gastamos combustible, nada, cerro, poner más huevos, carajo, o sea. Hay que darse cuenta, Zapac, renuncias, amigo. Llevarle a Chiqui no sirve para nada. No jugamos a nada. Criticado. La esencia del fútbol es el gol. No jugamos a nada, amigo. Váyanse del club. Es más, te digo una cosa, así honestamente, yo esperaba un 4-0, pero mal. Por uno, digamos. Por uno fallé mi pronóstico. Él ya esperaba un 4-0, dos Palmeiras. Horrible, sin palabras. Horrible. Espero que el próximo partido salga mejor, Cerro Porteño. Tengo su apoyo. Digo, sindicalista. Sindicalista, sos Claudio Aquino. Ahí está tu penal regalado. Perdimos, pero... Igual. Por lo menos no perdimos mucho. No se pudo, una máquina. Pudo ser peor, Fala. Sí. Una máquina, no. Tenemos mucho lesionado. Cerro, la buena y la mala, aguante cerro, chica, aún. Que tengo varios desfalques. Sufro, señor. Aguante cerro. Está sufriendo, está llorando, mano. Vergüenza afuera, porque es mejor perder, pero perder atacando y no perder retrocediendo, defendiendo. Es una vergüenza. Para que una vergüenza esperaras al chile de Palmeiras en su estadio. Fuerza, no tengo nada que decir. Perder. Esperando. Es mejor perder jugando con gas. Agarrado enseguida de todo, abrió con dos Rolex. Papá, deja de coger la pelota con tu BM. Así después de tu partido. Le falta poner huevo a cerro. Crackñate con toda leisa. Estamos en otro nivel. Otro buen montaje. Otro nivel, Palmeiras. El delantero no puede competir. Lamentable el partido. Lamentable. Cerro no tiene defensa. Lamentable, Saga Win. No vamos a llegar a ningún lado. No, en el primer tiempo jugamos súper bien. En el segundo tiempo no entendemos cómo se va la defensa. Es una vergüenza, de verdad. Porque no, esto no jugar no puede ser el cerro. No puede ser el cerro. En el tiempo, perderon los focos, ¿eh? Los jugadores. Acreditan no Brasil. Apoyan los bons en los malos momentos, algunos torcedores. Eso tienen que hacer eso. Tienen que hacer siempre eso, ¿eh? Así, un resultado complicadísimo. Así me es el fútbol, man. Así es el fútbol. Fuerza para la hinchada de Cerro Porteño. Antes que nada, fuerza, fuerza para vocês. Y para vez para todos, no, ¿verdad? Detonó algo muy grave do time do Cerro Porteño. Muchos torcedores hablan ya de
Hacer una troca, para hacer una troca ahí con todos sus jugadores. Sí, sí, muitos jogadores criticados. Chiqui Arce, uma legenda também do Palmeiras, criticado. Não, é um treinador agora do Cerro Porteño. É uma derrota bastante complicada. Muita força, você falou isso e também vou falar isso, né? Inscreva-se em seus canais para que vocês possam apoiar, brindar um pouco de carinho a esses torcedores do Cerro Porteño. É um momento muito difícil, né, para eles. É isso! Uma vez mais, parabéns ao Palmeiras, que tá imparável, mais uma vítima pra monstro. E se você gostou do vídeo, lembra muito de deixar seu like aqui abaixo. Inscreva-se no canal se vocês gostam do conteúdo. E comentem lá em nossos comentários vocês que acharam dessas reacts. Muito fortes, né? Sim, até na próxima react. Obrigado. Fui.